চাই, চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়া। Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tai khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengwi rijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sepbo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. Khulumkha, ang Doctor Juhili Debbarma, Swarna Kamal ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani khulumma yapharo. Raja bo kaio osani mwtai kangal mami ta rio. Bosor thangbaikha, bosonto phaikha. O osa mwtaini salo rwgwi Swarna Kamal Jewellers joto lukurokni bagwi kaisa offer tubui phaikha. Amo wngkha Sharad Orgo offer. O offer choli rijaknai 19 September ni simi 29 September jora. Oro tongnai rangchakni making charge o 25% off tei diamond ni making charge o tongnai 100% off. Mega lucky draw o tongnai rangchakni necklace, daily lucky draw o tongnai rangchakni puisa, bumper lucky draw o tongnai diamond ni ring, paibrumno sokat rijaknai. Tei kotor khai chain tei diamond ni exhibition bo chengjaknai. Aswk simiya kho, teibo tongo kothoma kaham norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Krishna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sep bo tongnai. Norokni rangchak kwchamno swlai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep bo mannai. O chwngsacha mwtaini salo Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi joto lukurokno hamjakma kha kaham tei kobongmung yapharo. Hambai. Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi. Oro offer chengwi rijakha, tei offer tongnai 28 September jora. Gold Jewellery ni per gram o making charge tongnai 475 rupees off. Diamond Jewellery o making charge tongnai 50% off, tei diamond ni saka tongnai 5% off. Rupa tei platinum o making charge tongnai 10% off, tei gemstone o MRP tongnai 10% off. Mega lucky draw o tongo duita Royal Enfield Hunter bike, tei 100% exchange value manwi manai kwcham rangchago. Tei manwi paibrumno sokat manwi manai. Hinkhe jotono no kobokjago phai manjakna bagwi. Radha Krishna Jewellery ni showroom wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Bilonia, Udaipur tei Boro Central Mall, Agartala. Jotono no khulumkha, hambai. Khulumkha jotono, ang Sulekha Debbarma. Osa mwtaino rwgwi Gopinath Jewellers o rangchakni discount rijagwi tongo. 25% tongo rangchago, tei ruphaio tongo 15% discount, tei diamond o tongo 50% discount. Obono karwibo norok mega draw o manwi mannai three LED TV, tei oboni logio norok manwi mannai nokni manwirok, tei three smartphone bo norok manwi mannai. Oboni discount rwjakha 21 September ni simi 29 September jorao. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchakbo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, norokni bwkhani muchungtwi phainai pai phaidi. Gopinath Jewellers, Harigonga Bose Road, Agartala. Khamni khorang bai nogo lamsukjagwi phaio ter. Biswakarma mwtaini tongthokmungo chwngsaridi goina ganthini chithimung bai. Nok nogo luajimung chengjak phaiwi tongo Biswakarma mwtai. Auli gwnangwi terni tongthokmungni boyar sipsajak tei bwkhao wajagwi tongo sajokmungni kokthai. O tongthokmungno teibo chwngsarina bagwi Ma Kunjasri Jewellery tubui phaikha kha sotonjaknai offer. Tongo rangchakni goina ganthini mujurio 30% off. Bebak paimungo tongnai sokat. Ruphaini goina ganthio tongnai 100% off. Tei tongo kwcham kanmanwino swlaiwi kwtal kanmanwi painani sep. O joto offer kisa jorani bagwino tongnai. 10th September ni simi 17th September jora. Haikhe o Biswakarma mwtaio goina ganthini chwngsamung bai gwdaldi logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Goina ganthini borom halokni puitu Ma Kunjasri. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার, 14ই থেকে 28শে সেপ্টেম্বর 2025 পর্যন্ত। বিশেষ অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 475 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 50% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরি এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা লাকি ড্রতে জিতে নিতে পারেন দুটি royal Enfield Hunter bike, 100% exchange value পেয়ে যাবেন পুরনো সোনার গয়নায়। আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। এই শারদীয়ায় সোনালী আনন্দে মেতে উঠুক আপনার উৎসব। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. J. Je jorao je nangmani kokno uansugwino gosimung naharwi tongo hapang. Lukurokni puito tongo o hapangni phaising. Tabukni hapang lukurokni bagwi kok sao. Abo hai kheno lukurokno twiwi samung khlainani rwngo tabukni hapang. Charsalo Agartala Press Club o BJP OBC Morcha Tripura Pradesh ni Luaji Chakma bai chengjakmani samung tangwi philomani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Doleshwari kamini Kumar Singh Memorial Rwngnogo luku kuthum laimung khaijakha. Manjakha MP Rajiv Bhattacharjee, MP Biplab Kumar Deb, tei Pura Achukphang Rakesh Debnath Rakosong. Charsalo dal bidal issue no twi MLA hostel o kaisa kokthum panda khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Aboni yagulo no kokthum panda khlaiwi saklaikha MLA Ranjit Debbarma. Phainai 13 October salmario ringjakha damchinini bagwi bond. Charsalo State BJP tangnogo Self Reliant India swnamjaknani tang bwtangno rwgwi salsani bagwi hasteo State level workshop panda khaijakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, State BJP ni achukphang MP Rajiv Bhattacharjee, Atmanirbhar Bharat ni Tripura Pradesh in-charge eba MP Deval Patel, BJP Assam tei Tripura Organization ni Chief Rabindra Rajguru khobor tei kubun adongrok. Phasal sanja jorao Agartala rail station o routine checking khlai tongmani jorao khoroktham chidi baniya khlainairokno arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Borokni mung Mohammad Rushel, Manan Hok, Sanjay Debbarma. Paithago borokni yago naitugwi manjakha 21 kg 850 gram sidi kwran. Hatiba aboni hatido porlekhai wngnai hwnwi sakha Agartala GRP thanani OC. Osa mwtaino rwgwi Kalika Jewellers tubui phaikha dalbidal collection. Dalbidal rangchakni paimungo tongnai gift. O offer tongnai 21st September salmarini simi 28 September salmari jora. Charsalo kaisa kokthum panda khlaio kokno sakha Kalika Jewellers ni bwsa rwngjwk. Tabuk koktwma sukrubwi. Je jorao je nangmani kokno uansugwino gosimung naharwi tongo hapang. Lukurokni puito tongo o hapangni phaising. Tabukni hapang lukurokni bagwi kok sao. Abo hai kheno lukurokno twiwi samung khlainani rwngo tabukni hapang. Charsalo Agartala Press Club o BJP OBC Morcha Tripura Pradesh ni Luaji Chakma bai chengjakmani sak muchungwi thirumani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Hakotorni montri bokhorok Narendra Modi ni achaimani salno rwgwi BJP OBC Morcha ni Luaji Chakma bai thwirwmani sibir chengjakha. Pandao narai okra wngwi manjakha hasteni montri okra. Jati kwthar musungwi pandano chengsowi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulono pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, OBC bosongni lukurok dalbidal koimungrok tubui phaio, phiyaba salsa bai joto khlaiwi manya. Haiphano chaitokmung khlaijagwi tongo hwnwi. Tabuk swk jora tei hapang 19,800 lukurokno rwkha chakri. Aboni bisingo OBC bo tongo hwnwi. Jephru je nangnai abono twi hapang gosimung naharwi samung khlaio. Lukurokni puito tongo o hapangni phaising. Tabukni hapang lukurokni bagwi kok sao. Lukurokno logio twi samung khlainani rwngo. 17ই সেপ্টেম্বর ওনার জন্মদিন, 75 বছরে উনি হয়ে গেল। সেই উপলক্ষে আমাদের যে সেন্ট্রাল, যে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির যে কমিটি, সেখান থেকে আমাদের জেপি নাড্ডাজি এবং আমাদের সরকার থেকেও অনেক প্রোগ্রাম আমাদের দিয়েছে। সেই অনুযায়ী আমরা কিন্তু কাজ একটার পর একটা আমরা করে যাচ্ছি এবং সেটা চলবে। যার নাম দেওয়া হয়েছে সেবা পাখওয়াড়া, অর্থাৎ সেই 14 দিন থেকে আমাদের 14 দিনের মতো আমরা সেই কাজটা এখানে চলবে। বিভিন্ন কার্যক্রম দিয়েছে, ব্লাড ডোনেশন থেকে শুরু করে। এর আগে আপনারা দেখেছেন মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি ধার থেকে, মধ্যপ্রদেশ থেকে উনি এত সুন্দর আবেগের সাথে উনি যে বক্তব্য রেখেছেন, অনেকদিন বাদে আমরা দেখলাম যে মানুষকে সামনে রেখে ওনার চিন্তা ভাবনা, সেই তার প্রতিফলন আমরা দেখতে পাচ্ছি। আমরাও ইন্সপায়ার, আমাদের সরকারও চেষ্টা করছি, বিভিন্ন সময় বিভিন্ন প্রোগ্রাম আমরা নিই এবং যে প্রোগ্রামের সুবাদে আজকে আমাদের ত্রিপুরাতে আমরা যেভাবে কাজ করছি, সরকারকে যেভাবে সামনের দিকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার চেষ্টা করছি, আলটিমেটলি মানুষের জন্য কাজ করছি। আজকে জিএসডিপির কথাই বলুন, আজকে নর্থ ইস্টার্ন জোনের মধ্যে আমরা এখন সেকেন্ড হাইয়েস্ট আমরা জিএসডিপিতে। পার ক্যাপিটা ইনকামের কথা যদি বলি, আমরা এখন second highest north eastern জোনের মধ্যে। আমরা ফ্রন্ট রানার হিসাবে এখন আমরা আমাদের স্টেট ভারতবর্ষের মধ্যে এস্টাবলিশড হয়েছে। আমাদের এখানে এখন যেভাবে আমরা ইনফ্রাস্ট্রাকচার আমরা ডেভেলপ করছি, মাত্র আমাদের 27,000 কোটি টাকা আমাদের বাজেট, সেই জায়গায় গত বছর আমরা সেটাকে বাড়িয়ে 32,000 কোটি টাকা আমরা রেখেছি। তো সেই প্রতি বছর কিন্তু আমরা বাজেট আমরা বাড়াচ্ছি, প্রায় 4,000 কোটি টাকা বাড়ানো, সেটা চারটিখানি কথা নয়। Abai kheno aswla hasteni montri okra teibo sakha assembly o kebengnai bodolrok negative mind no naharwi kok sao hwnwi. Haphangni kaham samungno twi mungsa kok saya hwnwi. Kainwi beremo khlaijakha GST. Abono tei hakotorni montri bokhorokno kha kaham phano yaphaira hwnwi. Tabukni jorao Viksit Bharat 2047 swnamjaknani samung bwtangno twibo sajagwi tongo koklam. Aboni bagwi tang bwtangbo yago naharjagwi tongo hwnwi. Abo hai kheno teibo dal bidal koklam narwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. সবকা বিকাশ, বিশ্বাস, তার প্রয়াস যে মন্ত্র আমাদের দিয়েছে, এই মোর্চা আমাদের যে ভারতীয় জনতা পার্টির বিভিন্ন যে মোর্চা, state level, district level এবং মন্ডল লেভেল, এখানে সব দুটো ডিস্ট্রিক্টে যা আমাকে বলা হয়েছে, আগরতলা শহরে তাদেরকে বেশি প্রাধান্য দেওয়া হয়েছে, যাতে ওরা বেশি করে, কারণ দূর থেকে আসা এবং পার্টিসিপেট করা, রক্তদান করে আবার যাওয়া, তো বেশিরভাগ এই দুটো ডিস্ট্রিক্টের উপর বেশি জোর দেওয়া হয়েছে আজকের এই কার্যক্রমের জন্য। এবং আমাদের তৃণমূল স্তরে আমি বলতে পারবো, আমাদের এই যে মোর্চার যে রেমিফিকেশন, যে লাস্ট এরিয়া পর্যন্ত আমাদের যে মোর্চাগুলোর কিন্তু তার অবস্থান আছে। ওবিসি মোর্চা ত্রিপুরা রাজ্যে বা সারা ভারতবর্ষেও যদি আমরা দেখি, একটা বিরাট সংখ্যক ওবিসি সম্প্রদায়ের মানুষ আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে আছে, if I am not wrong, more than 40%। তো সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে তাদের সম্পর্কে আমরা সবকা সাথ সবকা বিকাশের কথা বলি, এটা কিন্তু নারা না, যে প্রতিটা সম্প্রদায়কে তাদের যে আমাদের যে আইন প্রণেতা, আমাদের আইন প্রণেতা বি আর আম্বেদকরজি, ডক্টর বি আর আম্বেদকরজি যেভাবে সব সম্প্রদায়কে মাথায় রেখে পৃথিবীর মধ্যে সর্ববৃহৎ এবং সর্বমোটা, আমি বলবো সবচেয়ে থিক যে পেজেস, যে সবাইকে মাথায় রেখে যে আইন তৈরি করেছে, তার উপর মর্যাদা দিয়ে এতদিন কিন্তু আমরা দেখিনি। অনেক প্রধানমন্ত্রী আমরা দেখেছি, অটলজি সেটা চেষ্টা করেছিলেন, কিন্তু মাননীয় প্রধানমন্ত্রী আজকে 11 বছর ওনার রাজত্বকালে আমরা দেখতে পাচ্ছি যে সমস্ত সম্প্রদায়, সমস্ত মানুষকে উন্নতি কিভাবে করা যায়, উন্নতির লক্ষ্যে সব ধরনের সুযোগ করার চেষ্টা করছে। Asalni pandao hasteni montri okrano karwi bo manjakha montri Santanu Chakma, state BJP ni achuphang MP Rajiv Bhattacharjee, AMC ni corporator Ratna Dutta no khobwi tei kubun adongrok. Abai kheno asalni pandao khoroksa borok achomsa hamya khlaiwi thangkha, a borokno nainani bagwi swkangwi phaikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulo pandani paithago thwirwmani thaino berai naikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. আপনার এই প্রেরণাদায়ক এবং ভারতীয় জনতা ওবিসি মোর্চা ত্রিপুরা প্রদেশের পক্ষ Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Doleshwari kamini Kumar Singh Memorial Rwngnogo luku kuthum laimung khlaijakha. Manjakha MP Rajib Bhattacharjee, MP Biplab Kumar Deb tei Pura Achukphang Rakesh Debnath akosong. Lok Sabha আসনের মাননীয় সাংসদ শ্রদ্ধেয় শ্রী বিপ্লব কুমার দেব মহোদয়। O salo puilano pandao manjaknai narawairokno lamjak sogwi naharjakha. Doleshwari kamini Kumar Singh Memorial Rwngnogo Jana Sabha eba luku kuthum laimung khlaijakha. A salo pandani bisingtwi osa mwtaino rwgwi amchaini bwrwirokno bakjakha richum. A salni pandao manjakha MP Rajib Bhattacharjee, MP Biplab Kumar Deb tei Pura Achukphang Rakesh Debnath, Mondol Achukphang Arindam Chaudhary no khobwi BJP bodol tei kubun adongrok. A salni pandao kok sanani thangwi MP Biplab Kumar Deb sakha, PM Narendra Modi politics ni bagwi politics khlaiya hwnwi. Abo hai kheno a salo BJP bodol tei Narendra Modi no bolaiwi dalbidal koklam sakha. Abono karwi bo sakha, Tripureshwari mwtai nok swnam thani haphangni bwkhaktwi bwswk rang khibimani no sawi khna rwkha. Abo hai kheno kebengnai bodolni samung humungrokno twiwi bo kha phorjakya wngwi selengjakmani kokbo sakha MP Biplab Kumar Deb. আমরা 2টা 2:30টা থেকে বাড়ি থেকে বেরিয়েছি, এক জায়গায় একত্রিত হয়েছি। ভারতীয় জনতা পার্টি, কংগ্রেস আর যাকে আমি ইমার্জেন্সি বলি, একটা পার্টি আছে এখানে। বাকি ছোট ছোট কিছু পার্টি আছে, তিপ্রা মথা আছে, আইপিএফটি আছে। রাজনীতি কি খালি রাজনীতির জন্য করব? কমিউনিস্ট রাজনীতি রাজনীতির জন্য করে। ভারতীয় জনতা পার্টি, নরেন্দ্র ভাই মোদী রাজনীতির জন্য রাজনীতি করে না, মানুষের স্বার্থে রাজনীতি করে। এই দুইটার মধ্যে তফাৎ ইমার্জেন্সি পার্টি আর আমাদের সোচ চিন্তার মধ্যে। ইমপ্লিমেন্ট করতে সময় আগে পিছে হতেই পারে। নরেন্দ্র ভাই মোদীর মতো শার্প, সমস্ত বুথ প্রেসিডেন্ট হয়ে যাবেন, সমস্ত এমএলএ হয়ে যাবেন, তেমন নয়। কিন্তু ভারতীয় জনতা পার্টির নিয়ত সাফ, নিয়তে কোনো খোট নেই। আদরণীয় প্রধানমন্ত্রী জি ত্রিপুরাতে আসছেন, ও ত্রিপুরেশ্বরী মায়ের মন্দিরের যে ইনফ্রাস্ট্রাকচারাল ডেভেলপমেন্ট, 2018-র 7 জুলাইয়ে যেটা ফাউন্ডেশন স্টোন রাখা হয়েছিল তৎকালীন রাষ্ট্রপতির মাধ্যমে, আর মোদী সরকার সেখানে 37.8 কোটি টাকা, প্রায় 38 কোটি টাকা, ও ত্রিপুরা সরকার তার মধ্যে আরো 16 কোটি টাকা খরচা করে ত্রিপুরেশ্বরী মায়ের ভব্য মন্দিরের একটা ইনফ্রাস্ট্রাকচারাল নতুন রূপ দিয়েছে। মাননীয় প্রধানমন্ত্রী জি আসবেন তার ইনোগ্রেশন করার জন্য। ত্রিপুরার মানুষ দেখছে ভারতের প্রধানমন্ত্রী আসছেন। টাকার অঙ্কটা কত? প্রধানমন্ত্রী এমনিতে যদি কোনো যোজনার কোনো জায়গাতে করেন তো 1000 কোটি, 2000 কোটি, 3000 কোটি, 5000 কোটি, 10,000 কোটি টাকার প্রজেক্ট। ত্রিপুরাতে আসছেন, তার বাজেট কত? কুল মিলিয়ে 53 কোটি টাকা। কিন্তু প্রধানমন্ত্রী আসছেন, কিন্তু প্রধানমন্ত্রী আসছেন, তার জন্য আসছেন প্রধানমন্ত্রী, যে জাতি জনজাতি এই ত্রিপুরা রাজ্যের সবার মিলনস্থল, এই 51 পীঠের এই পীঠ ত্রিপুরেশ্বরী মায়ের মন্দিরে সবার বিশ্বাস রয়েছে। সে বিশ্বাসকে সম্মান করতে স্বয়ং প্রধানমন্ত্রী আসছেন সেটা ইনোগ্রেশন করার জন্য। Abai kheno a salo osa mwtaino rwgwi risum bakjakmani bai amchaini bwrwi bodolrokni bisingo nukjakha khatungmung. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Charsolo dalbidal issue no twi MLA hostel o kaisa kokthum panda khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Aboni yagulo no kokthum panda khlaiwi saklaikha MLA Ranjit Debbarma. Phainai 13 October salmario ringjakha damchinwini bagwi bon. A salni kokthum panda kok sanani thangwi MLA Ranjit Debbarma sakha, civil society ni dalbidal samung humung tongo hwnwi, abo hai kheno Tiprasarokni manthai sokthai seprojagwi tongmani tei illegal immigrant issue no twibo kok sai mano civil society hwnwi. Aboni bagwino kisaswk kuchuk ojamarok bai koklam salaimani yagulo gosimung naharjakha phainai 13 October salmario damchinwini bon ringjaknai hwnwi. Tamoni bagwi bon ringjaknai abono twi sakha MLA Ranjit Debbarma. Boni sanlaimung wngkha illegal migrants detention camp, special task force tamo swnamjayakho tabuk phano Tripura hasteo. Phiyaba aborok Assam o hwnkhe joto operation khlaijagwi tongkha hwnwi Tripura o tamni bagwi tabuk phano wngyakho. Abono karwibo inner line permit. Abo hai kheno inner line permit no twibo sanlaimung tisajakha. Inner line permit tongkha hwnkhe phatar hani phainairokno siniwi mannai hwnwi sakha MLA Ranjit Debbarma. A salo Tripartite Accord no twibo sakha koklam. Aboni loge loge Kokborok Roman script ni issue no twibo dalbidal koklam sakha MLA Ranjit Debbarma. Abo hai kheno Roman script rwjakyani bagwi belai kheno kha khamjakmani koklam sakha MLA Ranjit Debbarma. Phainai 13 tarik October 2025 salmario chwng 12 ghontani bon chwng da call khlaikha, dagokha. O 12 ghontani bonni bisingo tamo tamo tongnai, আমাদের English copy থেকে। Tamo tamo tongnai, obo chwng srai srai khai oro rikha. Oro chwng tangwi iko bon call khaikha, oro chwng sposto bhabe khai rikha. Hingkha khe tabuk kok wngkha, chwng porthomo hingkha khe omo je illegal migrant, ek nombor dabi khe illegal migrant, kendriyo sorkar, Ministry of Home Affairs ni hoite dik nirdeshona tongphano, oro kono karone oro tabuk abo karjokori khlaijakya. Jeta Assam o khlaijak tongo, jeta Gujarat o khaijak tongo, jeta Delhi khaijak tongo, Maharashtra khaijak tongo, Haryana khai tongo, Bihar o bo wngwi tongo. Hingkhe chini Tripura rajyo khe tangwi khaiya. Hingkhe obono o illegal migrant issue no twi Chief Minister bo sposto kono kok saya, srai srai khe kono kok sanani naiya bo. Hingkhe aboni bagwino chwng naio kendriyo sorkarni je dik nirdeshona tongmani, o onusareno Tripura bo Assam hasteni hai, Delhi hasteni hai, Tripura bo administration ni, administrative operation oro bo chalokna nangthun, oro bo illegal migrant no naithok tikhlaina bagwi oro bo operation khlaijak thun hinwi chwng naio. Oro kok kwsawi mano je wngkha tangwi omo Tripura Motha ba onyanyo rajnotik dol wngkha civil society ni khaikha, obono chwng thaisingno sai paikha. Hingkhe tabuk je illegal migrant issue no twiwi jeta chwng oro sakha, omo kwbangma somoio chwng chithi swikha. Ebong ang byaktigoto MLA hisabe bo chwng swikha. Hingkhe 1971 ni 29 November Delhi ni Minister of Home Affairs ni aphuru ni kaisa notification khaikha, 31, mane 1971 ni 25 March ni jara phainai borokno illegal migrant hisabe romjaknai hinwi aro swijak tongkha. Hingkhe aphuru ni simi kwbangma jora notification nokhorkha, kintu Tripura o nokhorya. Last chini oro 19 tarik wngkha May o nokhorkha. Nokhormani pore bo oro bo je Minister of Home Affairs ni raida tei je dik nirdeshona tongo, oro kono karjokori khlaijakya. Eke omtwi khe kwbangma chithi 2017 bo notification khaijakha, 2021 bo khaikha, kintu rajyo sorkar oro bo kichu karjokori khaiya, na bo CPM ni somoyo, Bamfront ni somoyo khaijago, na tabukni coalition government ni somoyo khaijago, kono somoy phano khlaijakya. Khe aboni bagwino chwng ek nombor dabi narwkha je illegal migrant je kendriyo sorkarni je dik nirdeshona tongmani onusareno Tripura o obilombe taratari khai dakti dakti khai illegal migrant ni against o oro operation khlaina nangthun. Hingkha khai second wngkha chwng oro romkha abo detention camp. Tabuk illegal migrant operation khaikhai borokno borok tonijaknai. Jotono to jail o ba court o rohornani sombhob ya. Hingkhe kendriyo sorkarni kaisa dik nirdeshona tongo je borokno detention camp o tonwino bongni ha-o phirok rohornani, jeta mane court o borokno mukhamukhi khayawi. Khe romkha hingkhe borokno detention camp o toniwi borokno rohornani bagwi obo detention camp nango. Khe Assam o detention camp tangjakha, onyanyo jaga tangjakha. Tripura rajyo tangwi tinso poito tangjakya. Khe oboni bo government srai srai khe kono kok saya. Tripura sarkar government jeta daityo tongnai borok kuno omoni khe srai srai kuno kok saya. Khe tei kaisa kok wngkha, 3 number wngkha oro special task force. Omoni bagwi illegal migrant no romnani naituk tikhlaini bagwi special task force nango. Haikhe mono gothon khaidi hinwi instruction tongo Minister of Home Affairs ni. Kintu Tripura khaijakya. West district o kaisa special task force khaijakha, protekta thanani OC rokno twi khaijakha. Kintu aboni poreo ang kaisa chithi swikha, special task force gothon khaikha tang aro BSF, Assam Rifle ni officer rokno, juan rokno khobjakya. Civil administration ni borokno tangwi dajakya. Koita gari bongni allotment rijakha, mobile koita sim khaijak, bongni headquarter boro, oborok kuno sposto kwrwi, rules and regulation, special task force ni tamo, oboni kuno sposto government ni bwkhaktwi kuno saklaijakya. Khe abono no chwng sao je oro taratari khaiwi government ni jeta raida twi khaiwi oro bo special task force Tripura bo khaithung, jeta Assam o special task force swlamwi illegal migrant ni against o jeta operation khaima Tripura bo khaina nangthun hinwi chwng abo chwng sakha. 4 number hwnkhe khe inner line permit. Tangwi chwng inner line permit chwng sankha hwnkhe khe, inner line permit tongkha hwnkhe khe, obo kaisa subida wngo tamo je Tripura o sal brum brum bo jagani borok bwswk hapkha abo government ni record o tongo. Hwnkhe khe o record o tongmani bagwi hwnkhe khe subida tongo, Tripura bwswk borok habwi tong phatar hasteni ba baireni bideshni bwswk habwi tong abo record wng tongnai. Khe kintu tabuk emon obostha wng tongkha je chini oro kunu record kwrwi. General elaka to hapkha na, ADC elaka o porjonto tabuk hapmani kwbangma wngkha. Sal kisa swkang ang Ambassa o DM bai malaikha, aro SP office o thangwi additional SP rok bai ang kok sai phaikha. 11 jona borok ni mungwi, usposto borok ni mungwi ang aro obijog rwkha, mung tung jotto kare. Tamo chakri khai, khoroksa TCS officer tongo. Borokni mungwi jokhon Union Home Minister no bo chithi rohorjakha, oro Chief CM no bo rijakha, public rok rikha bo, abo sub division no SDM ni office o bo rijakha, SDM office no abo inquiry khaikha, tosil o inquiry wngkha, saimankha borok Bangladesh ni phaiwi oro chakri khai tongphaimani, tarpore kunu action kwrwi. Tarpore kunu action kwrwi, DM phaio, DM thango, transfer wngo, SP phaio, thango, kintu kunu action kwrwi. Oboni somporke tini se porjonto siring siring. Bor kunu ekta oboni bagwi action thangya. Hingkhe kai, tai kaisa chini dabi chwng tamo no narwkha hingkhe kai, omo wngkha tripartite accord. Omo wngkha chini Tipra Motha bai state government, kendriyo sorkar milwi kaisa chukti wngkha. Hingkhe o chukti mutabek Tiprasani land rights ni kok tongo, Tiprasani oro nini political rights ni kok tongo, cultural development ni kok tongo, language ni kok tongo. Hingkhe kai oro je land rights ni kok, chwng ADC elaka ni je jaga, jeta khas jaga tongmani, tei forest land ni jeta nini allotment rinani, registration khainani, patta rinani je odhikar, obo chini council o 2 bosor ni age no bill pass khai rajya sorkar no pathokjakha. Tini 2 bosor abono siring siring khe muthwi tonijakha. Governor ni thani pathokjakya. Supreme Court ni kaisa verdict tongo, rai tongo, je governor ni thani pathokjakha abo 4 mas ni bisingo no abono bo hoito kiphilwi ma rinai, hoito abo onumodon khai rohornani. Kintu chwng nukha tini rajya sorkar 2 bosor wng tongkha, kintu aboni bagwi kunu ekta kok saya. Na rajya bill bo kiphilwi rohorya TTAADC o, rajyapal ni thani bo rohorya. Khe tangwi tamo osubida tong? Abono twi bo o je chini bill o tamo bul tong, tamo chaya tong, abo bo borok reason bo borok phunukya. Omtwi khe khiklai tonkha, omtwi kheno customary law bo khiklai tonwi rikha. Hingkhe kai aboni bagwino chwng o tripartite accord o no twi chwng saka je omono taratari implement khainani bagwi ba implement khainani bagwi bwswk jora tabwswk porjonto prai nini wngkha 18 mas wngwi thangkha. Tamo, tamo khalaikha sorkar? Oboni bagwi manoniya mukhyamantri mohodoy tamo initiative nakha? Chwng obo sai manani naio. Miya bo chwng Bidhan Sabha o chwng oboni bagwi chwng koyek din age no chini onek chwng proshno joma rikha, disallow wng thango. Short notice rikha. Tarpore bo, abo bo reject wngkha. Tarpore chwng porisodiyo dolo neta no samani pore khe chini abo allow wngkha. 23 tarigo duita issue no twi chwngno kok sanani jingko rijakha, sep rijakha. Obo wngkha kaisa khe illegal migrant, tei kaisa khe tripartite accord no. Adino chwng Bidhan Sabha romwi tisanai. Tamo sorkar tangwi kirinani tong, mukhyamantri tangwi kirijak, je illegal migrant oro bwswk hapkha, bwswk rohorjakha, obo sana se bwle tangwi detention camp khaijakya, tangwi task force khaijakya, wngkha khaijakya. Kintu obo wngkha khaijakya. Hingkha khe chwng civil society ni madhyome chwngni manthaini bagwi chwng andolon ma khainai, chwng Tipra Mothani bwkhaktwi ma khainai, chwng MLA rok jara tongo minister, chwngbo lorai ma khainai. Miya chini borom gwnang minister, forest minister Animesh Debbarma, bo press meet khaiwi chwng miya saka, judi chwngno judi sep riya hwnkhe chwng Bidhan Sabha ni hoito chwng nokhor phaina phano miya chini chance tongmani, chwng amtwi uansugwi tonglaimani. Kintu government chini bwkhani dukhoni kokno sai mankha, chini bwkhani kokno sai manwi chwngno kok sanani sujug rima bai chwng miya Bidhan Sabha House o tongkha. Hwnkhe tabuk kok wngkha chwng naio je Tripartite Accord, obono omo to Delhi o implement wngnai, Tripura haste o se. Hwnkhe nwng mananiya Chief Minister chukti khai phuru nwng nijebo tongo. Hwnkhe nwng tamo tamo yapri naharkha tini swk jora o 18 maso, aboni reply nwng ridi, obo chwng naimani. Hwnkhe tei kaisa khe Roman script no twi 6 number dabi. Hwnkhe omo wngkha Roman script dabi. Maximum chini borok rok tabuk tamo khai hinkhe kai chwng English medium o porio. English medium o porikha hinkhe kai tamo chini borok rok Bangla bai porikha, chwng Bangla script bai kuno swijak poriwi maya. Bishes kore chini Tiprasa rok ta tabuk wanjwi hodani borok rok bo onek bongni bwsa bwtwi English medium porima Bangla borok swi maya. Hinkhe tabuk chini kok wngkha chwng Roman script bai chwng sal kolokma chwng omoni bagwi sira khoklai phaio. Kintu government kunu khaya. Ani kok nwng ostom toposilno bad ridi. Rajya sarkar nwng oro cabinet decision nawi nwng ghosna khai ridi, Kokborok swinani bagwi Roman script no bebohar khaina nungthun. Abo kaisa decision rikhaino wng thango. Kintu rajya sarkar aboni bagwi tal bahana khai tongo. Chwng Bidhan Sabha o khorang tisakha, lama o choba khaikha TISF, TSF khai Tipra Motha chwng onek lorai khailaikha, tinsi wngya. Khe aboni bagwino chwng sakha Roman script obilombe cabinet decision nawi chalu khainani bagwi chwng sankha. Tei kaisa kok wngkha chwng belai khe kha dukho nango. Belai khe chini kha dukho nangmani kok wngkha je Roman script bai no nwng Kashmir ni Ladakh o, Ladakh ni ekta jonogosti ni bhasha no swinani bagwi nwng Roman script nwng engko khai approve khaiwi gosi naharwi nwng Rashtrapati bo abono gazette notification tikhlai rikha. Hwnkhe tini chini Tiprasa Kokborok jara porinai, swinai borokni bagwi je Kokborok bhasha ja swinai borokni Roman script bai kokno swinani khetre ba o Roman script chalu khai tamo? Roman script tangwi allergy wng. Tini Ingraji bai chwng swio. Kunu kok kaya bla. Tini Meghalaya Khasi Jaintia borok Roman script se tini Mizo swio. Aro no problem wngya hwnkhe chini khe tangwi problem wngkha ba. Chwng nangya ostom toposil. Kintu chini Roman script bai chini oro chalu khlai thung. Hwnkhe omono bo chwng chini dabi bo chwng naharkha. Tei kaisa kok 7 number dabi hwnkhe kai chini Tripura o ST, SC rokni kwbangma certificate jal, fake tikhlaiwi tabuk chakri khai tongo. Hwnkhe chwng omono ang koyekta chithi bo swikha. Ki Koiri na silo? Anupam Koiri, Subroto Koiri. Chakri khai tong forest department to. Promotion bo mankha bo. Koiri oro ST, SC ni je list o boni mung si kwrwi, OBC list o tongo. Bahai khe bono ST certificate Khowai sub division, Kailasahar ni rijak kha. Abo to nwng ST certificate no sikang to nini aro bo list o tongo abo nai mano. Abo naiwi oro nini ST certificate rikha, sei rokom kaisa kaisa Koiri, ekhe Koiri no kaisa ST certificate rikha, tei kaisa Koiri no SC certificate ri tonkha. Chini thani toitho tongo. Kai chwng obono sao je fake ST, SC certificate twi bibhinno sujog subida nai tongkha. Omono cancel khainani bagwi sorkarno janokha. Hwnkhe kai chwng bibhinno somoi sao. Kai tabuk government aboni bagwi kunu initiative naiya. Hwnkhe kai aboni bagwino chwng samogrik babe chini Tiprasarokni odhikar manthaini bagwi, chini existence ni bagwi, chini identity ni bagwino chwng civil society no twiwi chini bororokno jara chini bibhinno political party ni phataro tongnai, jara rajnoitik ni banner ni tola phainani naiya, borokno twiwi chwng kaisa movement khainani bagwi chwng tabuk chaitogwi tongo. Jeta chwng 7 tarik July Agartala o kotorma khe kaisa rally khlaiwi illegal migrant push back, illegal migrant go back hinwi slogan riwi kotorma chwng choba khaikha. Phainai 13 tarik bo sara Tripura o Chwng 12 ghonta ni bono chwng phunuk rinai, civil society ni phan phunugwi rinai je Tripura o Tiprasani manthaio chwng rajnoitik banner bai simiya, civil society ni bo odhikar tongo, civil society ni ojama rok, civil society o jara chini somaj ni mung gwnang borok rok ni bongni bo sanani odhikar tongo, bongni bo andolon khainani kaisa lama tongo, bongni bo kaisa space wngwi thangkha, abono chwng phunugwi rinai. O salo teibo sakha, civil society ni bo tongo joto manthai soktaino tei khorang tisanani rights hwnwi. Paithago a salni bono tamo tamo phiyokjak tongnai abono teibo koklam sakha MLA Ranjit Debbarma. Rajakhor Agulni simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Chasalo State BJP tangnogo Self Reliant India swnamjaknani tang bwtangno rwgwi salsani bagwi hasteo state level workshop panda khlaijakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, State BJP ni achukphang MP Rajiv Bhattacharjee, Atmanirbhar Bharat ni Tripura Pradesh in-charge eba MP Deval Patel, BJP Assam tei Tripura Organization ni Chief Rabindra Raju no khobwi tei kubun adongrok. আমাদের মাঝে ইতিমধ্যে উপস্থিত হয়েছেন রাজ্যের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী, সকলের শ্রদ্ধেয় প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা মহোদয়। আমরা প্রদেশ বিজেপির পক্ষ থেকে আজকের এই ভারত মাতা কি, ভারত মাতা কি, ভারত মাতা কি। Asalni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, laithani 17 September ha kotorni montri bokhorokni achaimani salno rwgwi samung bwtang yakon harjakha, abo hai kheno phainai 25th September ni simi 25th December jora Atmanirbhar eba Self Reliance samung bwtang yakon harjakha hwnwi. Abono twino asalo sajakha dalbidal koklam. Aboni logio hasteni dalbidal hukbar khlainairokni kokno uansugwi sajakha koklam hwnwi sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Teibo sakha Self Reliance tang bwtangni bagwi yago jora naharjakha taltham. A talthamni jorao bobo hai sak sakni yakung bai bachaui manai abono twi sajakha koklam. মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির যে 17ই সেপ্টেম্বর জন্মদিন, সেখান থেকে আমাদের বিভিন্ন কার্যক্রম রাখা হয়েছে। তো আমাদের যে 25শে সেপ্টেম্বর আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টি, যার মার্গদর্শনে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টি চলে, পণ্ডিত দীনদয়ালজির ওনার জন্মদিন। তো এই 25শে সেপ্টেম্বর থেকে 25শে ডিসেম্বর আমাদের ভারতরত্ন প্রাক্তন প্রধানমন্ত্রী অটল বিহারী বাজপেয়ী, অর্থাৎ 3 মাস সমানে একটা প্রোগ্রাম নেওয়া হয়েছে আত্মনির্ভর ভারত। আত্মনির্ভর ভারত মানে সেলফ রিলায়েন্ট। এখানে প্রতিটি ব্যক্তি তার ঘরেই হোক, বাইরেও হোক, সবাই নিজে আত্মনির্ভর হতে হবে। সেটা কি করে সম্ভব হবে? যে আমাদের যে vocal for local, মানে নিজস্ব যে জিনিস, সেটাকে কিভাবে আমরা মানুষের ডিমান্ড অনুসারে সেটাকে প্রডিউস করব, সেটা যে জায়গায় যে থাকে, তবেই সেটা সম্ভব হবে। আর তাতে করে বাইরের থেকে যে ইম্পোর্ট করার যে বিষয়, সেটা কিন্তু কমে যাবে। আমাদের ত্রিপুরাতে আপনারা সবাই জানেন যে আমাদের এখানে অনেকগুলো নিজস্ব প্রোডাক্টস আছে, আমাদের রিসোর্স রয়েছে। এখানে রাবারই হোক, ব্যাম্বুই হোক, আমাদের আগরই হোক, আমাদের হর্টিকালচার থেকে আরম্ভ করে আমাদের যে কুইন আনারস, pineapple, Q pineapple, jackfruit ইত্যাদি, যে উড থেকে আরম্ভ করে বিভিন্ন প্রোডাক্ট, রাবারের যে ফার্নিচার, তো এইগুলোকে আরও বেশি কীভাবে মডার্নাইজ করা যায়, সেই বিষয়ে আজকে আলোচনা হয়েছে। এবং এগুলো একদম আমাদের আজকে স্টেট লেভেলে হয়েছে, ডিস্ট্রিক্ট লেভেলে হবে, শেষ পর্যন্ত মণ্ডল এবং বুথ লেভেল অবধি যাবে। যে আত্মনির্ভর হতে, সেলফ রিলায়েন্ট, অর্থাৎ নিজে যদি শক্তিশালী হই, সেটা কিন্তু এই শক্তির অর্থ না ফিজিক্যাল শক্তি। আমার আত্মনির্ভর হতে হলে ফিনান্সিয়ালি আমার শক্তিশালী হতে হবে, আমার এডুকেশনে শক্তিশালী হতে হবে, আমার বাচনভঙ্গিতে শক্তিশালী হতে হবে, জ্ঞান অর্জনের সঙ্গে মানে শক্তিশালী হতে হবে, আমার ব্যবহারেও শক্তিশালী হতে হবে। তাতে করে নিজেকে, নিজের যে পার্সোনালিটি, সব দিকে, নিজের বডি ল্যাঙ্গুয়েজ, নিজের যে mind set up, সেটাকেও শক্তিশালী করা দরকার। এবং আত্মনির্ভর সেখান থেকেই শুরু হবে, যে নিজেকে চিনা। এই বিষয়ে আজকে আলোচনা হচ্ছে। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি বারবার বলছেন যে আমাদের বিদেশ থেকে, আপনারা জানেন যে চায়নার থেকে আগে ডল কেনা হতো। আমাদের গণেশের, আমাদের গণেশ, সেটাকে গণেশ তৈরি করে চায়নার থেকে, সেটা আনা হতো। তো আমাদের যত বেশি বাইরের থেকে কম আনা যায়, ততই ভালো। এবং তাতে করে আমাদের যে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি যে 2047-এ উনি বলেছেন যে বিকশিত ভারত, যে আমাদের 30 প্লাস ট্রিলিয়ন মার্কিন ডলার, সেটা যে উনি চিন্তা করেছেন, তবেই বিকশিত ভারত সম্ভব হবে। আমরাও ত্রিপুরাবাসী হিসেবে আমরাও সেইভাবে কাজ করছি। এই কারণেই আত্মনির্ভর ভারত, vocal for local, তার একটা কার্যক্রম আমাদের 3 মাস সমানে চলবে এবং তার জন্যে আমাদের পার্টির তরফ থেকে বিভিন্ন জায়গায় কখন কোন জায়গায় প্রেস কনফারেন্স থেকে শুরু করে আমরা কি কি কাজ করলাম এবং তার কি উদ্দেশ্য, সেই বিষয়ে আজকের এই কার্যক্রম। Abo hai kheno asalni tang bwtangno tei kok narwkha Self Reliant India campaign tei Tripura Pradesh ni in charge MP Deval Patel. Tripura प्रदेश में मुख्य आने का उद्देश्य, जो हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आत्मनिर्भर भारत, हर घर स्वदेशी, घर घर स्वदेशी का जो अभियान पूरे भारत देश में चलाया है, उसके अंतर्गत मुझे नॉर्थ ईस्ट का प्रभारी बनाया गया है और उसमें हमारे पूरे भारत देश में स्वदेशी जो प्रोडक्ट है, उसका कैसे हम लोग एनकरेज कर सकते हैं, उसको कैसे बढ़ावा दे सकते हैं, उस पर पूरा ध्यान दे रहे हैं। और स्वदेशी, जैसे हमारे महात्मा गांधी जी ने भी आज़ादी की जब लड़ाई चालू किया था अंग्रेजों के खिलाफ, तब भी उन्होंने भी स्वदेशी को नींव बनाया था। वैसे ही हमारे नरेंद्र मोदी जी जो विकसित भारत की नींव है, वो स्वदेशी से बनाना चाहते हैं। इसके अंतर्गत पूरे भारत देश में हमारा 25 सितंबर से लेकर 25 दिसंबर तक 3 महीने का पूरा कार्यक्रम है, जिसमें स्वदेशी कैसे हम लोग अपना सकते हैं। और ये कार्यक्रम सिर्फ हमारे पार्टी और सरकार के लिए नहीं, लेकिन आम जनता को ये हम स्वदेशी कैंपेन में जोड़ने वाले हैं। छोटे व्यापारी हो गए, हमारे प्रबुद्ध वर्ग हो गए, हमारे युवा हो गए, महिला हो गए, किसान हो गए, सबको साथ में जोड़ के हम लोग ये हर घर स्वदेशी, घर घर स्वदेशी कैंपेन सुपरहिट करने वाले हैं। और त्रिपुरा हमारे स्वदेशी प्रोडक्ट के लिए, स्वदेशी कला के लिए इतना ज़्यादा पूरे भारत भर में और विश्व में विख्यात है। तो हमारे जो हैंडलूम प्रोडक्ट्स है, क्वीन पाइनएप्पल है, बाकी हमारे ट्राइबल प्रोडक्ट्स है, उनको भी कैसे हम लोग अच्छे से प्रमोट कर सकते हैं, अच्छे से मार्केट कर सकते हैं, ताकि त्रिपुरा में भी स्वदेशी प्रोडक्ट पूरी भारत और যে আত্মনির্ভর ভারত সংকল্প অভিযানের দূত হয়ে Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, State BJP ni aswkphang MP Rajiv Bhattacharjee, Atmanirbhar Bharat ni Tripura Pradesh in charge eba MP Deval Patel, BJP Assam tei Tripura Organization ni Chief Robindra Raju no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Aguli ni simi Pranam ni kokthum, Chini Khorang. Phasal sanja jorao Agartala rail station o routine checking khlai tongmani jorao khoroktham sidi baniya khlainairokno arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Borokni mung Mohammad Rushel, Manan Hok, Sanjoy Debbarma. Paithago borokni yago naitugwi manjakha 21 kg 850 gram sidi kwran. Hatio aboni hati dor 4 lekhai wnganw hinwi sakha Agartala GRP thanani OC. Patimungno twi Agartala GRP thanani OC sakha, salbrumni hai kheno Agartala GRP thanani police routine checking khlaiwi tongmani. Abo hai jorao no khoroktham siklarokno nugwi mankha police. A khoroktham bororokni yago tongmani bag o naitugwi manjakha 21 kg 850 gram Sindikaran hatio aboni hatidor 4 lakh hai wngano hwnwi sakha Agartala GRP thanani OC. Borokni mung Mohammad Rushel, Manan Hok, Sanjoy Debbarma, tongthai Sonamurani Modinagar amchaio. Abo hai kheno borokni mungwi NDPS tei kerongo khlaijakha FIR. আজ আমাদের থানার এএসআই স্বপন সরকার, অন্যান্য স্টাফ এবং আমাদের পার্শ্ববর্তী আরপিএফ থানার স্টাফরা মিলে আগরতলা প্ল্যাটফর্ম নম্বর 1-এ যে routine check up হয় আমাদের প্রত্যেক দিন, ওই চেক আপের সময় প্রায় সন্ধেবেলায় তিনজন ছেলেকে আটক করে, যাদের নাম যথাক্রমে এমডি রাসেল, বাবার নাম শহীদ মিয়া, বাড়ি মগবাড়ি, মতিনগর, সোনামুড়া, ডিস্ট্রিক্ট সিপাহীজলা। আরেকজন কামাল হক, বাবা আব্দুল কাদির, বাড়ি কুলুবাড়ি, সোনামুড়া। আরেকজনের নাম সঞ্জয় দেববর্মা, বাবার নাম বিশ্বরায় দেববর্মা, ওর বাড়িও মগবাড়ি, মতিনগর, সোনামুড়া। তাদেরকে আটক করি এবং তাদের কাছ থেকে দুটি হ্যান্ডব্যাগ এবং একটি পিট্টু ব্যাগ আমরা উদ্ধার করি। এই ব্যাগগুলি পরবর্তী সময় আমরা তল্লাশি করি। সঙ্গে সঙ্গে তল্লাশি করার পর তার থেকে আমরা নিষিদ্ধ গাঁজা উদ্ধার করি। সর্বমোট 21 কেজি 550 গ্রাম গাঁজা তাদের ব্যাগ থেকে উদ্ধার হয়, যার বর্তমানে কালোবাজারি মূল্য হবে প্রায় 4 লক্ষ টাকা। সঙ্গে সঙ্গে আমরা তাদেরকে অ্যারেস্ট করি এবং তাদের বিরুদ্ধে একটি এনডিপিএস ধারায় মামলা গ্রহণ করি। বর্তমানে তদন্ত চলছে। Abo hai khe salbrumno phekmani baniya khlainairokno romnani bagwi habao ongkhorjak tabuk police. Phiyaba abo hai khe salbrumno rel lama tei phekmani baniya khlaijak tongmani nugwi achaijak tabuk dal bidal swngmung. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Osa mwtaino rwgwi Kalika Jewellers tubui phaikha dalbidal collection. Dalbidal rangchakni paimungo tongnai gift. O offer tongnai 21st September salmarini simi 28 September salmari jora. Chasalo kaisa kokthum panda khlaio kokno sakha Kalika Jewellers ni khoroksa adongjwk. Asalo kokthum panda khlai osa mwtaini rwgwi dalbidal collection tubui phaikha Kalika Jewellers. Dalbidal rangchakni manwi paimungo tongnai gift. O offer tongnai 21st September salmarini simi 28 September salmari jora. Osa mwtaini rwgwi dalbidal paimungo rwjakha 20% discount. Salbrumno khorokba borokrokno sai naharjaknai daily lucky draw ni bagwi. Kaisa khlaio home appliance manai. Dhanteras no rwgwi mega lucky draw ni bisingtwi khoroktham bororokno sai naharjaknai. Borokno khungsa khlai rwjaknai scooty. আজকের এই সাংবাদিক সম্মেলনে উপস্থিত সকল সাংবাদিক বন্ধুদের কালিকা জুয়েলার্সের পক্ষ থেকে জানাই শারদীয়ার আগাম আন্তরিক প্রীতি ও শুভেচ্ছা এবং অভিনন্দন। আমরা সবাই জানি সামনেই আমাদের বাঙালিদের শ্রেষ্ঠ উৎসব শারদীয় দুর্গোৎসব। এই উৎসবকে ঘিরে প্রতি বছরের মতো এই বছরও কালিকা জুয়েলার্স এই শারদীয় মিলন মেলার বিশেষ আয়োজন করেছে। দুর্গাপুজো মানেই মিলনের উৎসব, এটি বাঙালির প্রাণের ঐতিহ্য। পুজো মানেই নতুন পোশাক, অলংকার, সাজগোজ এবং ঢাকের শব্দ। এই উৎসবকে আরও উজ্জ্বল করে তুলতে কালিকা জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ব্যাপক আকর্ষণীয় গয়নার সমাহার। এই সময় দেশের নানা প্রান্ত থেকে আনা হয়েছে বিভিন্ন ডিজাইনের গয়না, যেখানে রয়েছে আধুনিক এবং ছোঁয়া। বর্তমানে আমরা সবাই জানি সোনার দাম অনেকটাই ঊর্ধ্বমুখী, তবে ক্রেতাদের সুবিধার কথা ভেবেই কালিকা জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে আকর্ষণীয় হালকা ওজনের গয়নার কালেকশন। তবে তার পাশাপাশি মাঝারি থেকে ভারী ওজনের কালেকশনসও রয়েছে আমাদের শোরুমে। আগামী 21শে সেপ্টেম্বর থেকে 28শে সেপ্টেম্বর 8 দিন এই শারদীয় মিলন মেলা চলবে। এই উৎসবে সবার জন্য মজুরিতে থাকছে 20% ছাড়, অর্থাৎ 20% discount on making charges। তাছাড়া প্রতিটি কেনাকাটায় আছে নিশ্চিত উপহার এবং প্রতিদিন আমরা পাঁচজন ক্রেতাকে বেছে নেব, যারা প্রত্যেকে পেয়ে যাবেন প্রত্যেকে একটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্স। এবং সবশেষে মিলন মেলা ও ধনতেরাস উপলক্ষে বিশেষ মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে আমরা তিনজন সোনার মেয়েকে বেছে নেব, যারা প্রত্যেকে পেয়ে যাবেন একটি করে স্কুটি। সবশেষে সবার জন্য আন্তরিক প্রার্থনা, এই উৎসবে আনন্দে থাকুন, ভালো থাকুন এবং প্রাণ ভরে আনন্দ উপভোগ করুন। ডায়মন্ডের মধ্যে কোনো ধরনের অফার রয়েছে এখন? হ্যাঁ, ডায়মন্ডের মধ্যে মেকিং চার্জে 20% ডিসকাউন্ট রয়েছে। এবং সবশেষে সবাইকে আবারও জানাই কালিকা জুয়েলার্সে এই মিলন মেলায় স্বাগত। Chasalo kaisa kokthum panda khlaio bongno saka Kalika Jewellers ni khoroksa adongjwk. Aswk hasteni lukurokno Osa mwtaini kha kaham yapharmani logi logi Kalika Jewellers o visit khlaiwi naiphainani bagwibo rwjakha kobokmung. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. 29শে সেপ্টেম্বর পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে স্বর্ণ শারদিয়ার আকর্ষণীয় অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, রূপোর গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি এলইডি টিভি, তিনটি স্মার্টফোন ও তিনটি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে 27টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। এবার গোপীনাথ জুয়েলার্সের সাথে সোনা কিনুন নিশ্চিন্তে, কারণ প্রতিটি ক্রয়ে থাকছে assured jewellery insurance আমাদের পক্ষ থেকে। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক road, Agartala, central road, Silchar, station road, Sreebhumi. শুভ শারদিয়া, শুভ হোক শারদিয়ার উৎসব। ঢাকের বাদ্য বেজে ওঠে, উৎসব আসে ঘরে। বিশ্বকর্মা পুজোর আনন্দে ঝলমল করুন, গহনায় সোনা ঝরে। ঘরে ঘরে প্রস্তুতি শুরু, আসছে বিশ্বকর্মা পুজো। শহর জুড়ে উৎসবের রং আর সাজের পালা শুরু হয়েছে সব্বার মনে। এই আনন্দকে আরো উজ্জ্বল করতে মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি নিয়ে এসেছে দুর্দান্ত সব অফার। রয়েছে সোনার গহনার মজুরির ওপর 30%-এর আকর্ষণীয় ছাড়। প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে একদম নিশ্চিত উপহার। রূপার গহনার মজুরির ওপর পেয়ে যান 100% ছাড়। আর আছে পুরনো গহনার বদলে নতুন গহনা নেওয়ার বিশেষ সুযোগও। এইসব অফার চলবে সীমিত সময়ের জন্যই, 10ই সেপ্টেম্বর থেকে 17ই সেপ্টেম্বর পর্যন্ত। তাহলে এই বিশ্বকর্মা পুজোয় গহনার আভা ছড়িয়ে দিন শুধুমাত্র মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, গহনার গর্ব, সম্পর্কের আস্থা। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Je jorao je nangmani kokno uansugwino gosimung naharwi tongo hapang. Lukurokni puito tongo o hapangni phaising. Tabukni hapang lukurokni bagwi kok sao. Abo hai kheno lukurokno twiwi samung khlainani rwngo tabukni hapang. Chasalo Agartala Press Club o BJP OBC Morcha Tripura Pradesh ni luaji jakma bai chengjakmani samung tongwi philomani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Doleshwari kamini Kumar Singh Memorial Rwngnogo luku kuthum laimung khlaijakha. Manjakha MP Rajib Bhattacharjee, MP Biplab Kumar Deb tei Bura Achukphang Rakesh Debnath Rakosong. Charsalo dalbidal issue no twi MLA hostel o kaisa kokthum panda khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Aboni yagulo no kokthum panda khlaiwi saklaikha MLA Ranjit Debbarma. Phainai 13 October salmario ringjakha damchinini bagwi bondh. Charsalo State BJP tangnogo Self Reliant India swnamjaknani tang bwtangno rwgwi salsani bagwi hasteo state level workshop panda khlaijakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, State BJP ni achukphang MP Rajib Bhattacharjee, Atmanirbhar Bharat ni Tripura Pradesh in-charge eba MP Deval Patel, BJP Assam tei Tripura Organization ni Chief Rabindra Raja khobor tei kubun adongrok. Phasal sanja jorao Agartala rail station o routine checking khlai tongmani jorao khoroktham chidi baniya khlainairokno arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Borokni mung Mohammad Rushel, Manan Hok, Sanjoy Debbarma. Paithago borokni yago naitugwi manjakha 21 kg 850 gram chidi kwran. Hatibo aboni hatidok porlekhai wngkha hinwi sakha Agartala GRP thanani OC. Osa mwtaino rwgwi Kalika Jewellers tubui phaikha dalbidal collection. Dalbidal rangchakni paimungo tongnai gift. O offer tongnai 21st September salmarini simi 28 September salmari jora. Charsalo kaisa kokthum panda khlaio kokno sakha Kalika Jewellers ni khoroksa adongjwk. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai rubber buphango khachijak khe mankha khoroksa borokni mang kwthwi. Mung Liton Chaudhary, patimung Bishalgarh thanani East Champamura amchaio. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha Liton Chaudhary ni bihik swkangono thwi thangjak hinwi. Paithago buma bupha tei bwsa khoroknwino twiwi tongmani koktwma. Phiya ba laithanai sal kisasuk swkang lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu manmani Liton Chaudhary. Charsal aichugo rubber bagan sakao khachijak khe mankha khoroksa borokni mang kwthwi. Patimung Bishalgarh thanani East Champamura amchaio. Abai patimungno nugwi nukhungni borokni bisingo wnglaikha chirik mokorok. Information পাইছি এখানে অস্বাভাবিক মৃত্যু একজন ঝুলন্ত অবস্থায় পূর্ব চাম্পামুরা লিটন নামক, লিটন চৌধুরী নামক, বয়স 35, বাবার নাম হলো শ্রী বিমল চৌধুরী, বাড়ি ঠিকানা দক্ষিণ চাম্পামুরা, ওয়ার্ড নং 4, পিএস বিশালগড়। আয়া কি অবস্থা দেখতে পেয়েছেন, স্যার? এটা অবস্থাতে তো একটু খুব গরিবই আসলে, এটা তো একটু ইয়ে হয়েছে আর কি, ডেড বডি বাড়িতে পূব, ঘরের পূব দিকে একটা রাবার গাছের মধ্যে ঝুলন্ত অবস্থায় পাওয়া গেছে। কালকে মনে করো কোদাবালি গেছে। যাওয়ার পরে আমরা রাত্রেবেলা মনে করো 2টার সময় ভাত টাত খাইছি। খাওয়ার পরে হেও ভাত খাইছে, হে ভাত ঘুমাই দিছে। ঘুমানোর পরে তো আমরা তো গেছি ভাই। হের শরীরটা মনে করেন, হের তো মানে সে দুতাল তো ফিরে হের পিঠ ভেঙে গেছে। ভাঙার পরে হে মনে করেন পাওয়ারটা হের ফেলে চলে গেছে। হে মানে খুব কষ্টে দুঃখের থেকে মানে তার ভিতরে জ্বালা যন্ত্রণা একটা মানে বাইরে রয়েছে। তো এই কারণে মনে হয় কিছু একটা করছে। নাম কি হের নাম? এর নাম হচ্ছে লিটন চৌধুরী। এর বয়সটা কত হইব? এই তো মনে হয় 35। এই তো মনে হয় 35, 36 হইব। তো হের মানে স্ত্রী সন্তান আছেনি? না, হের বউ মারা গেছে, তো 4 থেকে 4 বছর হয়েছে। ছেলে মেয়ে কি আছে? ছেলে মেয়ে আছে, ছেলে একজন, মেয়ে একজন আছে। Aboni yagulo koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaya thangwi sogwikha police. Patimungno twi nukhungni borokno khobai amchaini lukurokni bisingo nukjakha kha khammung. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum Chini Khorang. Udaipur Rajnagar amchaini Gumoti twimao kochogwi thangkha khoroksa chwrai, bini mung Ongke Das, tongthai Agartala Indranagar amchaio. A chwraino naituknani bagwi ongkhorjak tabuk police, fire service tei NDRF team. Patimungno twi sawi mankha Onke Das bini bayaprok bai baksa khe Gomoti twimao tokunani ongkhormani hinwi. Abai jorao no twi kwbang phaising thangmani bai kochogwi thangkha hinwi sakha bini piya Sanjit Das. Osani bagwi bini pini nogo berainani thangmani Onke Das tabuk kwmajak Gomoti twimao. Patimungno rwgwi nukjakha phla kaphla, abo haikheno patimungno twi teibo paithago police, fire service tei NDRF team no rohorjakha koktwma hinwi. Abai kheno tabuk a chwraino naitugwi tikhlainani bagwi hap ongkhorjak police, fire service, NDRF tei amchaini lukurok. শুনেছি ওই 10টা বাজে আর কি, সকাল 10টা বাজে। তো এই শুনলাম বাড়ির থেকে কি জানি কয় চারজন লোক হয়তো স্নান করতে আইছে বা নৌকা লইয়া এই পারের থেকে এই পারে যাইতেছে। তো এই একজন বোধহয় নদীর মধ্যে পইড়া গেছে গা আর কি। হঠাৎ করে তিনজন আছিল, তারপরে তিনজন হয়তো ধইরা টইরা রাখতে পারছে না। তারপর আমার বাড়িতে পাড়া প্রতিবেশী কয়েকজনে গেছে, আমি ফায়ার সার্ভিসে যোগাযোগ করলাম, ডিপার্টমেন্ট থেকে লোক আইলো, তারপর তারা বোধহয় এনডি টিমের আবার যোগাযোগ করছে। তো এই নদীর পার অক্ষণে আয় এসে দেখতেছি আর কি, মানে অক্ষণো ছেলেটারে পাওয়া গেছে না আর কি। এটা বাচ্চা ছেলে আসলে? ও, হয়তো 10-12 বছর বোধহয় আর কি ছেলেটা। সকাল 10:30টা নাগাদ আমরা একটা ফোনে খবর পাইছি, এখানে লোকাল থেকেই ফোন করছে যে একটা ছেলে, 18-19 বছর বয়স এক ছেলে নাকি জলে ডুবে গেছে গা নদীতে। তখন আমরা খবর পাওয়ার সাথে সাথে আমরা ফায়ার সার্ভিসও কল করছি, ফায়ার সার্ভিসও আইছে, আমরাও আইছি এবং এনডিআরএফ টিমকেও খবর দেওয়া হয়েছে, তারাও জানতে পারছি যে এখন আইয়া পড়ছে। তো এই খোঁজাখুঁজি চলছে, ছেলেটা এখন পর্যন্ত পাওয়া গেছে না। ছেলেটা নাকি আগরতলা থেকে এখানে পিসির বাড়িতে বেড়াইতে আইছিল। তো এই নদীতে আরো সঙ্গে আরো তিন চারজন আছিল, তারা সবাই মানে জলে নামছে, তার মধ্যে সে হঠাৎ একদম নদীর কোরের মধ্যে গেছে গা, আর তারে পাওয়া গেছে না আর কি। কি নাম? তার নাম হইছে অঙ্কিত দাস, বাবা হইছে দুলাল দাস, বাড়ি ইন্দ্রনগর, আগরতলা। কার বাড়িতে আছে? Uanamasingcha patimungno rwgwi achaijak dalbidal sungmung. Patimungno twi police ni team chaitugwi naitugwi tongo hwnwi sakha khoroksa police officer. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Chasalo kaisa pandani bisingtwi 25 family ni 65 voters romkha IPFT borokni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha IPFT Central Committee ni achukphang Prem Kumar Reangno khobwi tei kubun adongrok. South Amarpur Division Notun Bazar Molbasa Paharpur Community Hall nogo one day conference panda khlaijakha. A pandani bisingtwi Bru settlement Khasmai kamini lukurok Tipra Motha yakarwi IPFT bodolni bana romkha 25 family ni 65 voters IPFT bodolni bana. Asolo borokno bodolni bana yapharwi lamjak sogwi naharkha President eba kwcham Minister Prem Kumar Reang, kwcham MLA eba Ompi Block ni BAC Chairman Sindhu Chandra Jamatia, Youth IPFT President Bikash Debbarma, Vice President eba Korbuk Block BAC Vice Chairman Pranab Tripura tei ATISA State President Dubendu Jamatia, IWFT ni GS Kusumti Reangno khobwi IPFT bodolni tei kubun adongrok. Hambai joto chini media friend rokno. Tini Youth IPFT South Amarpur Division Committee bai tini panda jugaijak. Nini nai Paharpur ADC village ni Notun Bazar Malbasa DC ni under o. Tini jotono belai tongthok kha, karon chini party IPFT sara Tripura o no chini 29 ta, 32 ta division committee tongo, o jaga o tini jora o chwng South Amarpur division committee chwng khlai maya kho. Aroni bisingo tini chwng Youth IPFT ni kaisa division committee wngkha, o division committee bai no tini joto chesta ni bisingtwi tini kaham kaisa party IPFT ni bini ideology ba bini bhobishyot ba bini bortoman no twiwi no chwng tini kaisa seminar khlai mankha. O seminar ni bisingtwi no tini teisa tini oro kaham tini joining wngkha. Tini 25 family o 65 voters, kubuni party, bibhinno party na tini Tripura o to kwbangma party tongo. Joto party ni bumung no ang khuliya, eba joto kubuni party ni joto aroni worker, supporter, leaders jotono tini 25 poribar o 65 voter. Tini Malbasa Notun Bazar ni je constituency ADC seat tongmani bisingni joto abo chini voters, abo party IPFT joining. Belai khe hambai tini South Amarpur Youth IPFT bai kobokjak, Youth IPFT division bai kobokjak, oroni pandani tini ni twiphang, Kulendra Reang tei tini o Paharpur Community Hall o Pure IPFT ni kaisa seminar songchajakha. O seminar o tini seminar plus conference songchajakha. O songchalmani tini o elakani no Malbasa bisini 25 family, 65 voter bibhinno dol theke tek khainai chini party o join khaibaikha. Tei ang kobokna muchungo Pure IPFT Central Division Committee hoite ang thanaio oro division Pure IPFT khai kwlango, tei oro parents party khajakya kho. Ang nijisno no o jaga notification rwnai, dati dati khe party IPFT ni tei IWFT ni committee khajak thwng hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang. Joto public rok bo ale, bo RP party thwngmai le chwng, chwngno samung chaya, bodi bodi bai le chwng tongmaya hwnma khe party rok. Chasalo Rani Bazar Sri Songhoni Philbaji pungmani sal tei phainai Osa mwtaino rwgwi kaisa blood donation camp khlaijakha. Pandano cheng soi rwkha Montri Susanto Chowdhury. Aswk khorokbrwi si hai lukurok phaiwi sak mwswngwi thwi rwmani nukjakha. Abo hai kheno kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi society ni bagwi kaham samung khlaimani no nugwi khatungjakmani kok sakha Montri Susanto Chowdhury. Aboni yagulono thwi rwmani thaino berai naikha pandao manjaknai narwairok. রক্তদান তো বরাবরই মহৎ কাজ, মহৎ দান। এবং দুর্গাপূজার পাশাপাশি রানীবাজার স্থিত যে সংঘশ্রী সংঘ, ঠিক দুর্গাপূজার প্রাককালে এই মহৎ কাজ, রক্তদানের অনুষ্ঠান তারা আয়োজন করেছে। এটা একটা শুভ উদ্যোগ তারা গ্রহণ করেছে। আমি আমার সরকারের তরফ থেকে এবং ব্যক্তিগত তরফ থেকে এলাকার বিধায়ক হিসাবে তাদেরকে হার্দিক অভিনন্দন জানাবো। এবং বরাবরই সংঘশ্রী সংঘ তারা যেমন দুর্গাপূজা আয়োজন করে থাকে, তাদের রক্তদান শিবির, খেলাধুলায় অংশগ্রহণ এবং এলাকায় বা সমাজে উন্নয়ন কিভাবে সাধন করা যায়, সেদিকে তাদের একটা বিশেষ নজর বরাবরই রয়েছে। তো আজকে এই রক্তদান শিবির, এখানে আসার পর আমি জানতে পারলাম যে প্রায় 30 থেকে 40 জনের মতো রক্তদান এখানে অলরেডি হয়ে গেছে এবং আগামী কয়েক কিছুক্ষণের মধ্যে আরও সংখ্যাটা বৃদ্ধি পাবে। এই যে রক্তদানের মহৎ কাজ তারা আয়োজন করেছে, এটা শুধু এলাকা নয়, রাজ্যের বিভিন্ন অংশের জনগণের তাতে উপকৃত হবে। এবং আমি আশা করব যে আগামী দিনেও তাদের এই যে ধারাবাহিকতা, তাদের সামাজিক কর্মকাণ্ড, সেই ধারাবাহিকতা তারা বজায় রাখবে। Bureau Report, Chini Khorang. Phasal horo CPIM bodol rokni party office bulldozer bai swbai sukrup khlai rwkha kisasuk themrang rokni bodol. Chasalo a party office berai nainani thangkha kebengni bodolni ojama Jitendra Chaudhary no khobwi bodolni tei kubun adong rok. Aswk swbai sukrup khlaijakmani patimungni koktwma mankha hinkhe no chasalo a party office berai nainani thangkha kebengni bodolni ojama Jitendra Chaudhary no khobwi bodolni tei kubun adong rok. Abo hai kheno patimungno twi kha khamjakmani kokbo sakha kebengni bodolni ojama Jitendra Chaudhary. Pratapgarh পার্টির অঞ্চল কমিটির অফিস গতকাল মধ্যরাতে ভারতীয় জনতা পার্টি আশ্রিত সমাজ বিরোধীরা বুলডোজার দিয়ে নিয়ে এসে, যে আপনারা দেখছেন, এটাকে গুঁড়িয়ে দেয়। এ রাজ্যে আরএসএস বিজেপির বর্বরতা যে কোন জায়গায় পৌঁছেছে, জনগণের কাছে মিথ্যা প্রতিশ্রুতি দিয়ে সরকারে এসে গত 7.5 বছরে এই ত্রিপুরা যেহেতু লুট করেছে, এ রাজ্যের গণতান্ত্রিক ব্যবস্থা, আইনের শাসন সম্পূর্ণ ভূলুণ্ঠিত। সারা ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ আজকে জাগছে তাদের এই অপকর্মের বিরুদ্ধে। কাজেই এদের যে এই ধ্বংসের শেষ লগ্নে এসে এরা জ্বলে ওঠার চেষ্টা করছে এইভাবেই। কিন্তু কাপুরুষরা, যারা বীর বা নৈতিকভাবে যারা কাজ করে, তারা দিনের বেলা জনসমক্ষে এসে যদি এরকম কোনো দল বা কোনো ব্যক্তি বা কোনো গোষ্ঠী যদি অন্যায় করে থাকে, তার বিরুদ্ধে তারা বলবে, ব্যবস্থা গ্রহণ করবে। কিন্তু তারা যে অন্যায় কাজে লিপ্ত, কাপুরুষ, দিনের বেলা আসতে সাহস পায়নি, মধ্যরাতে এসে এই বর্বরতা কাজ করল। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Chasalo Food Department ni luaji jakma bai Pura Nigam 33 nong ward amchaio bakjakha BBC ration card manjakha corporator Abhijit Mollik, prominent social worker Dilip Kumar Deb, Romesh Chandra Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. আপনার পরিবারের লোক সংখ্যা কতজন? একজন। Haste gwnangwino hapangni bwkhaktwi lukurokno PBC ration card rwjagwi tongo. Abono rwgwino Pura Nigam 33 nong ward amchaio bo PBC ration card bakjakha. Abo hai hwnwi no kokthumni bisingtwi sawi khwnarwkha corporator Abhijit Mollik. সারা রাজ্যব্যাপী রেশন শপগুলোতে যারা কনজিউমার আছে, তাদেরকে PBC ration card দেওয়ার ব্যবস্থা করা হয়েছে। এই উপলক্ষে আজকে আমাদের এনবিআরসি সংলগ্ন যে cooperative ration shop আছে, সেখানেও আমরা পিবিসি কার্ড আমরা বিতরণ করছি। তো পিবিসি কার্ড আসলে মূলত একটা প্লাস্টিক এবং টেকসই, এবং তার মধ্যে একটা ডিজিটাল তথ্য আমরা থাকে এখানের মধ্যে, এবং প্রত্যেক মাসে যিনি সামগ্রী নিচ্ছেন, তা এখানে সম্পূর্ণ তথ্য বহন করে এই কার্ডটা। এবং এইটা one nation one card, এবং এই কার্ড ব্যবহার করে আমরা এই রেশন শপ ছাড়াও অন্য রেশন শপ থেকেও আমরা আমাদের সামগ্রী, রেশন শপের সামগ্রী আমরা নিতে পারি এবং স্বচ্ছতা চলে এসেছে বলা যায়। আগে রেশন শপের মাধ্যমে দেখতাম অনেক সময় যারা কনজিউমার ছিল তাদের সামগ্রী তারা সময় মতো পেত না। আর রেশন শপে যদি যাওয়া হতো তখন বলা হতো যে না, শেষ হয়ে গেছে বা নেই। কিন্তু এখন আর সেই কথা বলার সুযোগ নেই, কারণ এখন ডিজিটাল তথ্য এই রেশন কার্ডের মাধ্যমে বহন করে। সুতরাং এখানে কনজিউমার তাদেরকে ঠকানোর কোনো চান্স নেই। এবং সেটা মাননীয় মোদিজিকে আমি ধন্যবাদ দিচ্ছি, মাননীয় মোদিজি এই one card one nation করে দেওয়ার জন্য। এবং আমাদের মুখ্যমন্ত্রী সাহেব, উনি ডক্টর মানিক সাহা মহাশয়, উনিও খুব ত্বরান্বিত, খুব তাড়াতাড়ি এই কাজটা করেছেন যেন প্রত্যেকের কাছে এই পিবিসি কার্ড পৌঁছে দেওয়া যায়। এবং ওনাকেও আমি ধন্যবাদ করছি। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi chini khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Grand Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে crash. Grand Lychee, Grand Lychee, Grand Lychee. Grand Lychee Drink, refresh your feeling. একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে, একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys, in the extra miles, in the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps, in the passion that drives you, in the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মদিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মাছ চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। ঢাকের বাদ্য বেজে ওঠে, উৎসব আসে ঘরে। বিশ্বকর্মা পুজোর আনন্দে ঝলমল করুন, গহনায় সোনা ঝরে। ঘরে ঘরে প্রস্তুতি শুরু, আসছে বিশ্বকর্মা পুজো। শহর জুড়ে উৎসবের রং আর সাজের পালা শুরু হয়েছে সব্বার মনে। এই আনন্দকে আরো উজ্জ্বল করতে মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি নিয়ে এসেছে দুর্দান্ত সব অফার। রয়েছে সোনার গহনার মজুরির ওপর 30%-এর আকর্ষণীয় ছাড়। প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে একদম নিশ্চিত উপহার। রূপার গহনার মজুরির ওপর পেয়ে যান 100% ছাড়। আর আছে পুরনো গহনার বদলে নতুন গহনা নেওয়ার বিশেষ সুযোগও। এইসব অফার চলবে সীমিত সময়ের জন্যই, 10ই সেপ্টেম্বর থেকে 17ই সেপ্টেম্বর পর্যন্ত। তাহলে পুজোর গহনার আভা ছড়িয়ে দিন শুধুমাত্র মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, গহনার গর্ব, সম্পর্কের আস্থা। Khulumkha, ang Doctor Juhili Debbarma, Swarnakamalni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno khulumma yapharo. Raja bo kaio, Osani mwtai Kangal Mamita rio. Bosor thangbaikha, bosonto phaikha. Osa mwtaini salno rwgwi Swarnakamal Jewellers joto lukurokni bagwi kaisa offer tubui phaikha. Omo wngkha Sharad Orgo. O offer choli rijaknai 19 September ni simi 29 September jora. Oro tongnai rang making charge o 25% off tei diamond ni making charge o tongnai 100% off. Mega lucky draw o tongnai rangchakni necklace, daily lucky draw o tongnai rangchakni puisa, bumper lucky draw o tongnai diamond ni ring, sokat rijaknai. Tei kotor khai chain tei diamond ni exhibition bo chengjaknai. Aswk simi ya kho, teibo tongo kothoma kaham norok bagwi. Swarnakamal Jewellers o Krishna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sep bo tongnai. Norokni rangchak kwchamno slai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep bo mannai. O chwngsacha mwtaini salo Swarnakamal Jewellers ni bwkhaktwi joto lukurokno kha kaham tei kobongmung yapharo. Hambai. Khulumkha jotono, ang Sulekha Debbarma. Osa mwtaino rwgwi Gopinath Jewellers o rangchakni discount rijagwi tongo. 25% tongo rangchak tei ruphai tongo 15% discount tei diamond o tongo 50% discount. Obono karwibo norok manwi mannai three LED TV tei oboni logio norok manwi mannai nok manwirok three smart norok manwi mannai. Oboni discount rwjakha 21 September ni simi 29 September jorao. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmai thangkha hwnkhe norok rangchakbo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, nokni bwkhani muchungtwi phainai pai phaidi. Gopinath Jewellers, Hari Ganga Bosu Road, Agartala. Khamni khorang bai nogo lamsokjagwi phaio ter. Biswakarma mwtaini tongthokmungo chwngsaridi goina ganthini chithimung bai. Nok nogo luajimung chengjak phai tongo Biswakarma mwtai. Auli gwnangwi terni tongthokmungni poya sajak tei bwkhao wajagwi tongo sajokmungni kokthai. O tongthokmungno teibo chwngsarina bagwi Ma Kunjasri Jewellery tubui phaikha kha sotonjaknai offer. Tongo rangchakni goina ganthini mujuri-o 30% off. Bebak paimungo tongnai sokat. Ruphaini goina ganthi-o tongnai 100% off. Tei tong kwcham kanmanwi no swlaiwi kwtal kanmanwi painani sep. O joto offer kisa jorani bagwi no tongnai. 10 September ni simi 17 September jora. Hai o Biswakarma mwtaio goina ganthini samung bai daldi logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Goina ganthini borom halokni puitu Ma Kunjasri. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার 14ই থেকে 28শে সেপ্টেম্বর 2025 পর্যন্ত। বিশেষ অফার প্রোগ্রাম, সোনার গয়নার মজুরিতে 475 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 50% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরি এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা লাকি ড্রতে জিতে নিতে পারেন দুটি royal Enfield Hunter bike, 100% exchange value পেয়ে যাবেন পুরনো সোনার গয়নায়। আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। এই শারদীয়ায় সোনালি আনন্দে মেতে উঠুক আপনার উৎসব। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। This is Silia Jamatia. Hello and welcome to your most exclusive daily news.